Namai, hatüo Akashvani Kohima. Hipak 3 khonta 7 baji ngoipa jamshe tenapu Konyak ngaolan me nük tungpo phanang. Üwangne ngaolan ne kenyu jai tamnang. Prime Minister Narendra Modi-e ipu-a, India infrastructure jelepu me PM Gati Shakti National Master Plan-a jelepu peipu me üpong taowe lingpu jane meng ngohnang. Union Minister of Tribal Affairs Jual Oram-a nyilim jingne Nagaland te pei ngohnang. Jalonpu peilak toishao lan jeng me Chief Minister Neiphiu Rio phei tei ngaopu ngoh. Üne Associations of Minority Tribes of Nagaland-e ipu-a, iman-e RIIN jonne nyüolak te jamnang. Ngaolan khui ja. Prime Minister Narendra Modi-e India infrastructure jelepu me hatüo taisheng linge pu-a, jelepu peipu me üpong taowe lingpu jane ngohnang she ipu phei, PM Gati Shakti National Master Plan te wangpeng 3 ngoipu te yinone wanne itam. Social media post ja me Modi-e ipu-a, Gati Shakti multimodal connectivity te wongnange tamme, hüyange sector lili me shephat she keme, üne jalonpu ma peitam ngohnang. Iye pao ipu-a, üpong ünangpe lamlampu stakeholders lan shepjem me lingpu-a, juteih pha okpu te jamme, shonpu yenangpe, hüyange mapu kahtalan jingne hipak ümei linglak toishao üla ngaitam ngohnang. Üneo Prime Minister ipu-a, Gati Shakti phei country-a Viksit Bharat hitei ngoi oklak jingne phat kempu me jamme ngohnang, hüyange hatüo-a jalonlak yoi toishao taowe lingpu hei juteih ümei üla ngailak te heng tamkelak. Union Minister of Tribal Affairs Jual Oram-a nyilim jingne Nagaland te pei ngohnang. Menyih i ngoiwante Union Minister-a Chief Minister Neiphiu Rio phei Sowima mepu inok me haoyangki. Nagaland mepu kahtalan min me Rio-e i pei ngoipu te hüyange iye yelakpe state te jamphongpu toishao lingpu lili jingne Asia pune ya. Union Minister-a Dimapur mepu Durga Temple te ngoitüoh hüyange Ma Durga te yop khümpu ya. Akashvani News Kohima shaha te ngaowante Oram-a Chief Minister phei i haopu te mongmeiye ngao. I ipu-a, imni state me lamlampu jalonpu peilak toishaolan jeng me te ngaoyangki. I üneo, Eklavya Model Residential School Fund jonpu jeng me-o te ngaopu-o iyangki. Iye üneo Marwari Samaj phei-o haoyangki. Oram-a tenyih Zunheboto te peitüoklak. Hüyange tüome district melam melampu central sorkari schemes lan linge taipu yaphan jeng me, üpong taowe lei yelak jingne, district administration hei ülao departmental officers lan phei meeting ja ngohlak. Iye üneo district me nyoijing ütam te leine peitüoklak, hatüo yome local leaders lan hei organizations lan phei te ngaopu-o ngohlak. I pei ngohpu ükümpa nyih me, Oram-a Dimapur mepu Indisen chingshao mepu, ülapa Community Hall ep tampu taitam me omklak. Hüyang phei me Dimapur Deputy Commissioner Conference Hall me state level meeting me omklak, hüyange press ja me omklak. Associations of Minority Tribes of Nagaland min me yonge President Kuki Inpi Nagaland L Singsit-e ipu-a, Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland, RIIN, state sorkari-a linge tailak jingne Nagaland Cabinet-a RIIN linge yah tailak jingne wang 2024 September tarik 20 nyih me mongpu pha tampu te iman-e-o jamme ngohnang. Menyih Dimapur me press conference ja me ngaowante iye ipu-a RIIN-a jalan peli jingne hei ngohlak hüyange minority tribes lan-a yonge tanpu phei ngohlak ne ngohkelak hatüo te iman yashan. I ipu-a iman-e district hei state level ngaojing lili me RIIN te jamme yonge ngaowe ngohnang. I ipu-a iman-o Naga freedom jeng me iman-o ome peipu khei, iman-a Nagaland me iman nyingke meitam jane menge ngohnang. Sorkari ailam üpong tüoyange hatüo ngaophen yahpu ne ngohkelak she monghüm me iwante, Singsit-e ipu-a, iman-a hatüo state kahtalan ngohnang, hüyange sorkari-e hanghi iyapei hatüo pheite woiye ngohlak jingne teme ngohnang, hüyange Nagaland mepu ülao jatlan kih-e iman te-o ja kih-e leikelak. Numante ngaolan pha tampu hatüo Akashvani Kohima. Ngaolan taowe ngohlak jingne teman AIR News Alert hei AIR Kohima te follow ne meng ngohya. Nagaland Governor La Ganesan hatwang nyih BRDF Dimapur camp te peitüoh hüyange Union Defence Minister Rajnath Singh-e shinge yahpu me Kohima Petty Peren lam e-inauguration nyüoyap taitam me om tüo yangki. Border Roads Organization-e country mepu üken phe me Nagaland omyange lingpu tenyih me nga vital infrastructure projects lan e-inauguration taitam me omyange Governor-e ishe ngao. Ganesan-e Defence Minister Rajnath Singh te hatüo toishao woi yahpu jingne üne BRDF te Kohima Petty Peren lam linge sho okpu jingne ishe minyonge ngao tam. Iye iwa hatüo lam hei shailan-e toishao lili nyaisham me tamlak sahane yeji hüpoi yoiyoi nyoi me pheile lam te wongnange tamlak. Jonglam meipu kaiye kahtalan jingne kao üne menglak. Governor pa iwa hatüo jalonpu toishaolan-a defence te wongnange tamlak jingne hüyange country jalon tamlak jingne phane phapu hao tampu ja ngohnang. BRDF camp me lamlampu infrastructure lan te leine peitüoh. Üne Ganesan-a BRDF te yelakpe toimei linglak jingne hüyange jane shepu shapu hüyange toi shangnyake lingpu ngohlak jingne itam. Phek District Meluri mepu lanyüopalan kahta sheta hüyange mato she peli lan jingne Assam Rifle-e National Integration Tour ja sheng tour taipu hipak me mapu jilalan Bangalore, Belgaum hei Delhi lante ngohyange yipu menyih Kohima mepu Kenkuroshi Hall me flag in ceremony phei teme shoyangki. Tao taitam hipak me Major General Manish Kumar SM, Inspector General of Assam Rifle North, meitam yahpulante India nyupu wanglam yoiyoi ne linge yahpu mongte onge shinge yahlak jingne hüke yin kempu wongpong ne mengpu jeng me ngao tam. Tao taitam me tao yin taipu müktak pe Nagaland mepu chingshao nyoi mepu lanyüopalan yah teipu-a India pungao me hake yongpu hei tenyihpu jin me shaoyi te kempu hao tamlak jeng me ngaoyangki. Lanyüopalan-a wongpong ne mengpu nyoijinglan, hatüo yome military memorials, training centers hei puwanglam me ngohpu nyoijinglante ngoiyange jajing motlei hei Indian Army-e toilingpu lili nge shinge yahyangki. Combined Annual Training, CADC, tenyih menyih-a hatnganyih Sainik School Pungwa me jemwang ngohnang. Tüo kem-a hatnganyih Officer Commanding Lieutenant Colonel Amit Chaudhary-e nyüoep tam, hüyange tüo training te ompu cadets lante toi jame linglak, nyim meipu hüyange meitam yahpulan mong me woipa ne menglak wongpong ne mengpu jeng me ngao tamyangki. Nyipen training me cadets lan-e NCC curriculum me ma ngohpu yome drill, map reading, camp setting, first aid lan jeng me trimlei phatamlak. Nagaland mepu yoiyoi colleges lan mepu khoja tenyih menyih cadets lan-e tüo trimlei taitam me meitam yah ngohnang. Ngaolan shoipe ngaolan kenyo ja me jaitamnang. Prime Minister Narendra Modi iwa India infrastructure jaileipu me PM Gati Shakti National Master Plan-a jaileipu pheipu me üpong taowe lingpu jane meng ngohnang. Union Minister of Tribal Affairs Jual Oram-a nyilam jingne Nagaland te pei ngohnang. Jalonpu peilak toishaolan jeng me Chief Minister Neiphiu Rio phei tao ngaopu ngoh. Üne Associations of Minority Tribes of Nagaland-e ipu-a iman-e RIIN jone nyüolak te jamnang. Tenapu ngaolan-e hülan. Sha teman-e Pajai Lemphong hei iman khunglokpu hem jai.